Kochani, kochacie gotować, kochacie smażyć albo grillować lub piec? Ta patelnia Grande z superwnętrze.pl specjalnie dla Was. A do tego mam dla Was tip. W pokrywce, w uchwycie jest dziurka. Tu możecie dodać wina, bulionu warzywnego, tylko nie z rosołu drobiowego, ponieważ zaklei Wam w środku i zapleśni. I tak powoli, podczas gotowania trafię do kurczaka, do wołowiny, do wieprzowiny. Wpadaj na superwnętrze.pl, a do tego na każdej kuchni można używać. Piękny design, ponadczasowa elegancja i gotowanie fascynujące. Wpadaj na superwnętrze.pl i szukaj